Ang onek opoman wngkha, nwng Tipraland santini, abono ang tabuk kaisa uansuk tongo. Nwng Tipraland, nwng ano tamo khlaikha, hwnwi se ang tabuk swngna naio. Tipraland se ang swngnai. Ang tini mane wngwi phaikha, karon bwkha dukhu nango. Ei, o Krishna Kanto tabuk tongo. Bo baino, ei, tabuk se Photiklaio thangmani. Horni 9ta o train 2ta phai sokphaio. Aphuru omo bera mai phai cha phaio. Ei Rana thwikha, 2014 o, ar 13 o se. Dimapur o thangphuru flight, phaiphuru kai omo train, agini train, tuna besok thulaikha. Mane, aswk khe kami kami khai phaimani, abono chwng haino wngkhuna riya. Hata kaisa, tabo IPFT sak bai thangta tong hai, da BJP bai thangta tong na agini hai khe na bachawi borok, chongbari lorai khainai, bo hai wansok, nini wansokmani. Ang ta hing saka, bongni yakung kongnwi berajak. BJP bai wngya hwnkhe raja bai. Aro tongya hwnkhe tamni 6 tarikni ba tini land process khaimani tini bwswk tarik wngkha? Tini 24 ta. Tini 24. Aswk din nanghi. 7 tarik wng pai mankha mole. Saimaya manisa kung tang nangnai kirijak. Golot da tongbai, aboni bagwi da kiri hai. BJP kiri abo bo ta. Sir, nini support tongnai eba dophani bagwi dophano hamjaknai khorok bwswk, nini bisingtwi, khorok bwswk phaijak khna chai ta somoi. Join rwnai Tipra Motha o. Nilphan mano. Kubui o borok kwrwi. Tamni nok khorok bwrwi to tongnai mas di. Chwng to tongnai. Tei kaisa. Ang welcome, nwng je chwngno kwtha bai di hwnmani, ang welcome, Tiprasa ni sarte. Bo buphuru ano, teibo respond risi, JP Nadda ni aro, je 25 tarik, ang je truly je samani, bo kha nangjakha, "Yes, you are committed leader," hinwi bo ano telephone khaio. Nwng committed leader, nwng nango. Nationalist yamtwi si. Saka bo. Ang to adin to Protima Bhowmik tongo, CM tongo, Rajib tongo, Bhattacharya, hwnkhe agini CM kwcham tongo, Jisnu Karta tongo. Ang to bong mwkhang nugwi kirinani kokya. Straight forward ang boni tamsai omo, JP Nadda ni phating nahari tang tongo. Abo twi energy twi ma twinai chwng. Chini borok rok khe kirijago, sarakya, tamungno mane saya. Nwng sana se nangnai, nini tabuk kwmai thangbaikha songho, nwng tabuk kiri tong hai tongya bole. Ha? Aboni bagwi borok mokolo hor hapjak baikha. Tai tini omo no twi nong, thansa o no chwng thangbai thinai, oro to executive body, tai ko bini bo Sadar North Division Committee ni kaisa adok bo tongo, tei Uttom tongo, Chitto tongo, tai bo tongbaio, chwng tini oro declare nai khna kai joto sara Tripura ni je borok thansa no hamjaknai phai Maharaja ni aro 4ta o phai manjaknai, ebong joto Tripura ni Tiprasa no je thansa hamjaknai, Greater Tipraland hamjaknai no phaibai di hinwi ang kobongna muchungo. Through media, tamni hwnkhe chwng banchina nango, rights nango. Chwng power nangya, power nakha bole tamo wngkha? Dosor Babu ni thani power. Ei je Kutnabari sokjagwi khortam bwtharjakha, Sukram Debbarma SDM bwtharjakha, Sachi Mohan bwtharjakha, nini eko Rabi Liton bwtharjakha, tai NC Debbarma eko Revenue Minister, Bebar Jamatia Tribal Welfare Minister, nini Madhav Bari o khortam kokjak kha bole. Can you say under your power? No, maya. Kintu under the statehood, we can save the people of Tiprasa. Omo guarantee tongo, sangbidhanik guarantee. Nini thani rights tongo. O rights ni bagwi se chwng tini fight ma khlainai. Ang bo tini sai tongo. Ang latha sungwi him mansa jorle Tipraland ni bagwi fight khai thanai. Abo khe ang tini nong thani bo Kaithoni thani, dilai no ang.